gamay labang tao ang iyang punong braso, di madlagmaso ang iyang asawa. Ander kuno niya usarang istorya mo sunod sa iya. Sige panghinambog asawa gidaot, dili kuno magpanti. Inagkagabi wala siya makapantay, iyang asawa na asluyo. Birti niyang kurata kay gibunal ang botilya. Dito sa inuman singgit siyang tabang, kay ang iyang ulos na igo sa laparo. Tungod sa kahambog birti niyang punuga, siya di ay ang ander sa iyang asawa. Birti niyang dagan kay iyang nakitaan, ang iyang asawa nagbitbit og atsa. Labihan niyang dagama sukad adtong hitabua, wa na maghinambog kay hadlok nga mabunog. Dito sa inuman singgit siyang tabang, kay ang iyang ulo na igo sa laparo. Tungod sa kahambog birti niyang bunuga, siya di ay ander sa iyang asawa. Birti niyang dagan kay iyang nakitaan, ang iyang asawa nagbitbit og atsa. Labihan niyang dagama sukad adtong hitabua, wa na maghinambog kay hadlok nga mabunog. Wa na maghinambog kay hadlok nga mabunog.